どうもこんにちは。フープファクトリーの岩野健次郎です。今回は現代バスケットボールで必須のスキルとも言えるギャザーステップについて紹介してみたいと思います。試合を見ていると歩いてる、歩いてない、トラベリングだ、トラベリングじゃないといったヒートアップする議論や言い争いがいつも発生しますよね。今回はこの議論の原因となることが多いギャザーステップについて話をしてみたいと思います。ギャザーステップが上手いとフィニッシュ力やシュートを狙うにあたってディフェンスとのズレを作る技術が格段にアップします。ぜひマスターしてディフェンスを引き剥がすのが上手い選手になりましょう。今回紹介するギャザーステップはゼロステップとも呼ばれています。ギャザーとはボールを保持することを意味していて、ボールを両手で持って保持する、ボールの下に手を回す、あるいは手と体で抱え込むなどといったボールをコントロールする動作のことなんですが、ギャザーステップとはこのギャザーと同時に行うステップのことです。ギャザーするステップはカウントされない、つまりゼロとみなされることからゼロステップとも呼ばれるゆえんがここにあります。ギャザーという言葉の定義はつい最近2019年に NBA のルールブックに載ったんですけれども、この言葉ができるずっと前からアメリカのレフリーでは共通の認識であって、技術力の高い多くのプレイヤーが無意識のうちにこのギャザーステップを使ってきました。現状ではドリブルの状態からギャザーステップを踏んだ後では2歩ステップすることがルールで明確に許されています。なぜこのギャザーステップが重要なのか、なぜ今回わざわざステップの説明だけを取り上げたのかというと、ギャザーのタイミングが遅ければ遅いほどステップを余分に踏める、つまり一歩余分に動けるということを意味しているからです。反対にボールの保持、すなわちギャザーを早いタイミングで行う癖がついてしまうと、一歩分のステップを失うことにつながったり、下手をするとトラベリングも吹かれやすくなってしまうかもしれません。この一歩の差が非常に大きいことはわざわざ伝える必要もないですよね。ユーロステップやステップバックショット、サイドステップショット、ツーフットフィニッシュ、プロホップなどたくさんのスキルがあると思うんですけれども、これらを有効に行うにはこれらのスキルにつながっていくギャザーステップを正しく理解することが必要になります。今僕が喋ったスキルは全てフィニッシュやシュートにつながるものですよね。ディフェンスとのセパレーション、つまりズレを作るには正しいフットワークでプレーする必要があり、ギャザーステップがうまいかどうかがライバルとの差を生むわけです。言葉での説明ばかりだとちょっと分かりづらいですよね。BBALLBREAKDOWN という YouTube チャンネルでギャザーステップについて丁寧に説明がされているので、本日はこちらをチェックしてみてください。また出典元の動画を概要欄に記載しているので、ぜひオリジナルの動画も確認をお願いします。それではどうぞ。 The rules of basketball are pretty straightforward. When you look at the NBA rulebook, it's divided up into only 13 rules. So why are we always getting into so many fights about what the refs are or aren't calling on the floor? Nothing triggers people on Twitter more than a sweet-looking move by an NBA star that somehow appears as if it's a travel. And I spend a ton of time explaining what the rules are and why the refs make the calls that they do. So that's what this series is all about. Devin Williams and I got together on the court along with a college referee to discuss the plays that you guys get so upset about. We want to get to the truth of what the rule really is, dispel the myths, and once and for all establish what is legal. Of course, refs are going to miss calls. They're going to misinterpret what they saw. But after these episodes, you'll know what the truth is and what should have happened.
Hey sports fans, Coach Nick here, and welcome to B-Ball Breakdown. I am so excited to be on the court today to talk more about rules that we might not understand with Jeff Logan, who's a college referee. We've got Filet over here on IG. We got Devin Williams from 10,000 Hours / Devin in the Lab, and I'm Coach Nick. We're going to talk about the gather step today because it's probably the most misunderstood rule, the most that people scream and tear their hair out, and we got to get to the bottom of this stuff. We're on the court. Let's do it. So my question is, what is a gather step? And you know, we have Jeff here to be able to explain that. Anytime somebody sees a dunk in slow motion, they always count 3 steps because of that first step, and then it goes to 1, 2. So my question is, I always hear the gather step. Jeff, what is a gather step? Okay. Gather step is the placement of the ball into the 2 hands as you're going up to shoot or to lay the ball up. So the last dribble, 1, and then we count 1, 2 as far as the legal steps in a gather step, going to the basket or shooting. I know a lot of people watch the videos and they want to say that that's traveling because they see 1, 2, 3, but it's that first step and then 1, 2 is what we count. So let's just go over basics of what the actual gather step looks like. So now if I'm taking the dribble, 1, 2, then go for the layup, technically that should be legal. So just show me what a regular layup looks like. Now even if I were to grab the ball early, that first step still doesn't count. So if I grab it right here, 1, 2, you're good. Right. Still good, right? And let me even show you something like this. I can go like this. I can go dribble step, 1, 2. Now that would come into question. Really? Yeah. That's what they all do. I mean, that's how they do it. That would come into question. I could understand an official calling a travel on that. That was perfect though. But he doesn't. But I gotta do it smooth. So He it's doesn't hang there. So obviously, Count the steps. and this is Everybody something count the that steps. that's a little bit tougher. But obviously, it's a little bit easier when you're moving in slow motion to call it travel. But live, it's a lot harder. Say this on that. If we don't see that other hand touch the ball, Yeah, they don't count it. it's not a travel. Yeah. Because you I could dribble, It could be like this. yeah, you could still, yeah, you could still change motion. I'm just saying I can go dribble, step, Okay, gather, 1, 2. Yeah, you can do that. right. This is what I'm doing, but you're looking at me saying it's a little bit Yeah, but dicey. 'cause when I'm you doing were all- showing it earlier, you put your other hand on the ball. But the speed shouldn't have any effect on whether it's legal or not. I can go a really We're slow looking 1, at 2. hands and feet. Yeah. Okay, so we're looking at hands and feet. If your hand is on the side of the ball, or you have not brought the other hand to the ball, then we're legal. Right. Once- So one last time, if I went like this, I go. watch your left hand. 1, 2. That's legal. No, that's legal. That's Yeah. legal. Watch. Yep. Watch. Dribble step. 1, 2. Oh, yeah. Legal. Yeah. I'm just not doing it fast, but that's what that's the whole thing. I think that's what really screws people up. トラベリングについてとても大事な基本コンセプトの話がありました。レフリーはドリブラーの手と足を見ています。ドリブルしている方の手と反対の方の手がボールに触れていない限り、そのドリブルは継続中であるということを覚えておきましょう。つまり反対の手を使ってボールを掴む行為をギリギリ最後の瞬間まで伸ばすことができるのであれば、そこからさらに2歩ステップを踏めるので、オフェンスの動けるエリアがより広くなるということを意味しています。So now moving on, now that we understand that, let's go over what I like to call the windmill or the step through, whatever you want to call it. A lot of different terminology for it. You'll see Dwayne Wade do it, you see Kyrie do it. He'll run to the basket, he'll take a hard dribble and bring it over the top. 1, 2, into the left. Can you show us what that looks like live? Going to the left. So basically with this swing over the top, or the windmill, I call it a windmill because you see the windmills you pass by the freeway. It's to protect, let me see, get you right here, Jess. It's to protect from when he has an arm, he goes for the ball, and then I will go over him right there. So that's kind of like the whole concept behind the windmill. So let me ask you this again, Jeff. Okay. Is that a travel? If I go right here, you're standing there,
2, and up. Legal play. That goes back to the gather again, right? Is when you are at, even though the gather is kind of up over your head, right? Is that where you're getting it? That doesn't matter. It doesn't matter when the gather happens or where. It could be over your head, it could be below, here. Right. As long as the steps in the ball are in the sync. ギャザーする場所についての話がありました。結論としてはギャザーする場所は関係ないというものでした。別の動画プロホップの実践編で少しギャザーの種類を紹介したと思うんですけれども、ハイギャザー、ローギャザー、タックギャザーです。ハイとローは分かりやすいですよね。ハイは頭上や高い位置を通すようにボールをギャザーする。ローは膝程度の低い位置でギャザーするもので、どちらもディフェンスがリーチしようと出してくる手からボールをプロテクトするためのスキルです。タックギャザーですが、タックは押し込むというような意味の英語です。つまりボールを体の方へ押し込むようにボールを手と体で抱え込んで、こんな感じですね。片手でタックする場合はこんな感じです。アメフトの選手がボールを抱える動作に似ていることからフットボールタックなどとも呼ばれていますが、こんな感じで片手でタックしたり、または両手でこんな感じで一瞬タックしてギャザーします。カイリー・アービングなんかがとても上手ですよね。いずれにしてもどの場所でギャザーしたとしてもそれはリーガル、ルール上 OK のプレーです。So now let's take it to a different level. We'll go over something, we'll go the opposite way of the basket, we'll go away from the basket. So you see, normally we have our normal step backs. Right there, you can do it off the dribble, step back, right? But now you're seeing players do something a little bit different. They're taking that dribble, pounding it, and running away. And then you take it to the Instagram, you've been seeing people do something similar where they'll put it behind their back. Now my personal thing is that the ball is still in play, so now it's still live. So if I go right here and I'm still running, I can still put it back on the ground, or I could dribble it, same thing. I can hezzy it. So I'm gonna show you what that kind of looks like. So I can always still go to the basket. Another one. Into the shot. Now it looks a little bit funky, but if you think about it, my opinion that it's all the same. It's still live. So technically it would be dead once I have it right here. I put it behind, I connect it, because technically I could do this. But now if I end the dribble right here, I have 1, 2. So now, Jeff, I'm gonna do it live. I'll let you do it also. The next one. Legal. Legal. So what's happening there is it's all about when you're getting the both hands on the ball, right? Yeah. And that's the what 1, 2. I suppose that's experience, right? The more you ref, the more you're able more to sort plays of you process see. that, right? Yeah. Okay, because that's fast. It's And not always easy to see. that lends to the 10,000 hours, whether it's as a player or as an official. The 10,000 hours. The more hours that you have on the court, the more plays that you see, you have a better understanding of the game. Right, and it's a rhythm thing too, right? Yes. You might actually, if it doesn't feel right, sometimes you realize there's something else in there wrong, and you got to blow that whistle. 以上がギャザーステップについての説明でしたが、まとめのポイントを最後にお伝えします。1、ギャザーするタイミングとはボールを保持する時のことです。2、ボールの保持とは両手にボールが収まること、ボールの下に手が入りコントロールされた時のこと、あるいは
手と体でボールを抱え込んでコントロールした時のことです。3、つまりこれはどういうことかというと、両手でボールを触らず、かつボールの下に手を入れなかったり、体で抱え込むことをしなければドリブルは継続中だとみなされます。4、ギャザーするタイミングでステップを1回、その後にワン、ツーと2回ステップを行います。5、ドリブルの終わりではレフリーはボールに触れる手と足を見ています。これはどのタイミングで両手でボールをタッチしているかということです。6、ギャザーするスピードや位置、場所は関係ありません。ボールに対しどのタイミングで両手で掴むのか、あるいはコントロールしているのかということが全てになります。今回は細かなポイントについてお伝えしましたが、最初に説明した通り、ユーロステップやステップバックショット、サイドステップショット、ツーフットフィニッシュ、プロホップなど様々なアクションへつなげる前のフットワークがこのギャザーステップなので、これが必須のスキルということがよく分かっていただけたんじゃないかなと思います。つまりギャザーステップができないプレイヤーはこれらのオフェンススキルを上手に行うことが難しいと言えます。またレフリーの方に対してもギャザーステップをしっかりと理解していただければ、選手にも納得のいく素晴らしい試合運営ができるのでメリットがあるんじゃないかなと思っています。様々なオフェンススキルにつながるこのギャザーステップ、ぜひマスターしていきましょう。